Sakni phan bai kolomtwi khiklaiwi nok nukhung khajakmani, sakni kolomtwi hao khiklaiwi mai khul ajimani tabuk bebak khamwi thapla chajak. Hik sa bwsa bwtwi tabuk joto khorogo nukhung kwrwi, khorok bomna nok huk kwrwi. Thangnai October talni 31 salmari cha sal sarikni damsini tamani jorao achomsa bahai khebo nogo hor nangwi joto tong kwrwi thapla chawi thangbai khakha Mungia kami RD block bai khopjak Atharamura ADC village Tripura Bosti amchaio. Nok khamjaknai Chakrang Tripura saka, achomsa boroni jani hor nangkha sawi se manjaliya. Tabuk hukni mai khul manmani jora bisisani bagwi khatimani 13 bosta mai khamwi thapla chawi thangjak baikha. Bwsa khorokchino twiwi tabuk tongna nok kwrwi. Thangnai horo thuna chana nok kwrwi wngwi watwi manjagwi biriman manmani kok sawi khwna rwkha. Tin chila phila dumwi thuklubwi se tabuk khairokmasingcha wngwi ma tongbaikha bini nukhung. Ganao hor bwtharnai station bo kwrwi, yago phone bo kwrwi ringnani aswk simiya, lama bo hamya, aswk kami bisingo hor bwtharnai brindiya phaibo sep sap rwi mayani kok sawi khwna rwkha. Obotwi birimani jorao phano haphangni bwkhaktwi khungsa swk nok mankha ba belaino hamnai hwnwi koiwi tongo haste haphangno tei hasteni khakuwa lukurokno Chakrang Tripura. Tai saimale me sarigo 7ta somoi nok khamwi tak ai wadi wadi ma tongkha tam boro hor bajaga saimaliya. Nok khamwi thangbaikha? Hwnkhe nwng aswk watwi o bwtwi khe tongkha sa oro? Ai tongkha ta nokhala no tin kichik michik thuklubwi. Thuma rok le nwng bwtwi khe thukha? Thon ba ai no bor tai thumung tamung ai tongkha ta. Nga bo thuna khe bo. Nini nogo bwswk rok ni manwi rok khoti wngkha khe khambaikha? Emane mai se 30 bosta mai khamkha. Hwnkhe tai da so kam khaini phunu da kwrwikha siring joto tai temma marliya ta. Pai thangkha. Nini nok kham tongphuru rogo norok fire service ya khe bo hor bwtharnai malkhung rogo norok Ako ani bo phone number tong bo kwrwi oro kunu phaiyan bo osongkha pha phaiji maya hwnkhe. Tai boro oro to gari bo hammaya fire service bo to phaimaya phaiphan je lama bo hamya hwnkhe. Hwnkhe phone number tong bo kwrwi. Sorkar ya khe ba lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Hwnkhe tai tam ang ba lukurokno tukurok tai tam ang to nok manani tai kutum thwkhe nok phan khungsa mana nango, nok sorkar tung khairok khe ba nok phan khungsa mana nango. Nini bumung khai? Ani bumung khai Chakrang. Chakrang tamo? Tripura. Nini kamini bumung khai? Tripura Bosti. Bo ponchayat kwlaimo? Ngo Atharamura ponchayat. Nini block le bobo? Mungia. Nini bwsarok khorok bwswk tong? Bwsa tabuk tongma khai ta, tabuk sat sojona tongo. Ha? Aat jona bwsa. Bwsa dos jona tongo nini? Bwrwi mang ma, bwrwi aat jona, chwla takhuknwi. Aswk nukhung kotorma tongmani nini? O je nini ukulukni thapla abo da nini nok khammani? Abono. Paisuk kotor kwchak. Kogono tongo khorogo khwnai kwrwi nugwi se thaipung rujudi. Kwrwi nukhung huk haba khwlai bisisani bagwi mai khul aji chamani tei mungsa ajimungni lamabo kwrwi. Obo hai jora se hamang hwnjaknaibo nukhung sokchai rwkha hwnwi tentai tonglaikha kwpal bulaiwi nukhungni borokrok.